Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. À l'émission d'aujourd'hui, eh bien écoutez, j'ai eu le plaisir de recevoir il y a quelques jours le recueil de, je pense qu'on le voit là, Denis Berrougnou dans la tempe du jour. Je pense que vous êtes nombreux et nombreux à la connaître et peut-être même avoir déjà ce recueil en votre possession, parce que j'ai vu pas mal de photos de la couverture sur les posts de mes amis et amis. Mais très très joli texte. Donc j'étais vraiment ravi de dévorer ce recueil. Et alors pas évident le choix. Donc je me suis dit, comme exercice, je vais piocher et puis vous lire à brûle pour point les textes. Et je réitérerai l'exercice évidemment en lisant d'autres textes. Voilà. Donc on va ouvrir et île intérieure. Je cisèle les mots insulaires qui dérivent inlassablement le long des eaux changeantes. Je lève l'encre du cri depuis les profondeurs du silence. L'envol des couleurs soulève le poids de mon île intérieure. Le crissement des choses vient fouiller mon être nuageux. Nous délions d'invisibles voies où les traces s'égarent. Peu importe si nos paroles s'abîment en mer dans l'indifférence. C'est un sanctuaire où joue le bleu. Ah, très court. Est-ce que deux yeux trop clairs peuvent crier au monde l'infiniment triste? L'odeur brouillée de la pluie. L'odeur brouillée de la pluie, le silence dans son corps comme une plume invisible, le visage flottant, les paroles nouées dans la bouche, la douleur sourde dans son ventre éteint, les mains vides, posées sur la nuit, et son sourire ruisselant de gouttes, si doux, incliné à la fenêtre. Saison de neige, pardon. Je sais, la morsure du vide, la fragilité des fleurs, la solitude des pierres. Tes doigts se nouent aux arbres et au vent. L'ombre étouffe le jour. J'ai perdu le feu du contact, la musique d'être ensemble, la voix au fond de la gorge. Le chant traverse mes entrailles. La dernière saison de neige s'approche. Visage nu. Sortir dans la rue, le visage nu marqué des plis de la nuit et du temps. Se sentir fragile. L'iris sera bombardé de rayons, la vue brouillée. Il y aura au centre un trou infime, percé, pour que s'écoule le flux des larmes. Très très beau texte. Ce qui bruit. Il faut tendre l'oreille au vent qui souffle, au bois qui craque, aux oiseaux qui s'égosillent, au rire acidulé des enfants, à l'eau qui ruisselle dans les forêts de mousse, au cœur qui bat, au silence qui se pose, aux commissures, aux mots qui vont casser la coquille, à tout ce qui bruit, à tout ce qui vit encore. Celui d'à côté. La phrase s'avance. La phrase s'avance sur la page, à petits pas, dans la lumière des icônes. S'ouvre un espace entre les mots suspendus. De l'écriture naîtra au moins un paysage de bords perdus, d'empreintes griffées dans la neige. La beauté se tait. Il nous faut des ailes et la force des oiseaux pour les battre et voler.
L'éphémère. Une vie à tiroir, à dire l'éphémère, à toucher l'inoubliable, à regarder l'univers infini d'un bord à l'autre, à caresser le ventre de la nuit, à dormir en boule cachée sous les heures, à tenir dans la main un bonheur miniature pour ne pas se faire écraser, pour ne pas s'étouffer dans la poussière. Dans ce geste, il y a une grâce fébrile et la fragilité d'un petit miracle hasardeux. Espérer entendre. Espérer entendre, l'étincelle a mille langages. Parler encore de l'espace fou des yeux au fond de la mer. Dire au revoir à ce soleil lassé, avec quelques paires de nuages à peine prononcés. Songer à regarder les mots qui passent tout là-haut quand tout finit. Se taire, enfin, être ailleurs. Alors, deux textes. Pour conclure, il est temps. Le premier. Le champ du monde se rétrécit, il est grand temps de vivre. La terre est si fragile, le souffle s'amenuise. Il est temps d'additionner les soleils. Il est temps d'écouter les oiseaux harassés d'enlacer les arbres. Il est temps de basculer des hanches, d'attraper les étoiles par les cheveux. Il est temps de se frayer un chemin d'encre et de soie vers la mer effervescente. Alors, deux textes pour terminer. Je vais encore en lire deux, pour le plaisir. Accord majeur. Les fleuves suivent leur chemin d'eau, de la source à la mer. Les arbres accueillent dans leurs bras la couleur des saisons. Et ils poussent vers le ciel leurs flammes de bois et de feuilles. Accord majeur. Ténu. Les oiseaux tiennent haut la note sensible du monde. J'aime bien cette notion de note sensible, toute musicienne, de basculement, d'équilibre instable et en même temps de recherche de cet équilibre et d'appel. Bon, je digresse. Alors, dans l'attente du jour, justement, ailleurs pourtant, de la neige émerge une heure si calme. Quelque chose d'inattendu et d'étrange. Les mots se mettent à chanter dans l'attente du jour. La nature est révélée dans un geste. On peut se promener à la frontière interdite du monde, où passe une éclaircie. Soudain, on peut saisir la lumière entre les doigts. Eh bien, voilà. Belle lumière à vous toutes et tous. Belle journée. Et à très très vite dans Bref de Poésie.